เจริญสุข เจริญพร ศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อไปนี้จะเป็นรายการสวดมนต์พระกรรมฐานของพระภิกษุสามเณร วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ทางคลื่นสถานีวิทยุพุทธศาสนาและจริยธรรม FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ อุปถัมภ์รายการโดยประธานมูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพ โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาค 7 เชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอเชิญศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ร่วมรับฟังและร่วมกันสวดมนต์พระกรรมฐาน ไปพร้อมๆ กัน ณ บัดนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānakāyacariyo me nātho. Ahaṃ bhante buddhānussatikammaṭṭhānaṃ yācāmi, buddhānussatikammaṭṭhānaṃ detha me bhante. Ahaṃ bhante pītiupacārasamādhiṃ yācāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalasupasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Khantī paramaṃ tapo, titikkhā nibbānaṃ paramaṃ vadanti, buddhā na hi pabbajito, parūpa dhammadhassa saṅghassa vācāgatañca upāyinena pariyāyena sīlasampattacca taṃ bhagavatā idampi bhikkhu sīlavā hoti pātimokkhasaṃvaraṃ samutto viharati ācārakucārasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesūti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena sīlasampattacca taṃ bhagavatā katañca samādhisampattakato bhagavatā itimināpi pariyāyena samādhisampattakato bhagavatā uparimenapi pariyāyena samādhisampattakato bhagavatā katañca itimena pariyāyena samādhisampattakato bhagavatā katañca ariyasāvako vosakkārammaṇaṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittassekaggataṃti. Evaṃ kho itimena pariyāyena samādhisampattakato bhagavatā katañca uparimena pariyāyena samādhisampattakato bhagavatā idha bhikkhu vividheva kāmehi vividhā akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccampīti sukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekotthibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiccampīti sukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati pītiyā ca virājā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti yantaṃ ariyā ācikkhati upekkhako satimā suddhā viharīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhassa ca pahānā sukhassa ca pahānā pubbeva somanassādomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhā sati parisuddhi. Catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharatī. Evaṃ kho uparimena pariyāyena samādhisammattakato bhagavatā katañca paññāsammattakato bhagavatā itimināpi pariyāyena paññāsammattakato bhagavatā uparimenapi pariyāyena paññāsammattakato bhagavatā katañca itimena pariyāyena paññāsammattakato bhagavatā idha ariyasāvako paññāvā hoti udaya Paṇidhī sikkhati pīti paṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati sukha paṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati sukha paṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati cittasaṅkhāra paṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati cittasaṅkhāra paṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati aniccānupassī assasissāmīti sikkhati aniccānupassī passasissāmīti sikkhati virāgānupassī assasissāmīti sikkhati virāgānupassī passasissāmīti sikkhati nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Buddhānussati mettañca asubhaṃ maraṇassati iccamā caturārakkhā bhikkhū bhāweyya sīlavā anantā vitaraguṇaṃ guṇato nussaraṃ munī bhāweyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe nikkhantiyā āhu susuddhasantāno pūjānañca sattaraho sabbakālagate dhamme sabbe samassayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādivīsahi sīlādicāraṇehi ca susāmikehi sampanno gaganābhehi nāyako samāgato subhaṇḍānaṃ amoghavacano ca so tividhassapi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasattuttamo āhu anekehi upāyehi nānāthamedhamehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako bhāgāya issariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇachetikā dayāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dayāyañce ca uttari disāmanopi tāvasā rūpakāyo acintayyo asaraṇāyañce dhammakāye tathāvatati buddhānussatibhāvanā. Yo kho ānanda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā dhammānudhammapaṭipanno anudhammacārī so tathāgataṃ sakkaroti garu karoti māneti pūjeti paramāya pūjāya paṭipattipūjāya tasmā gihānanda evaññeno sikkhitabbanti. Yo kho ānanda mayā dhammo ca vinayo ca desito paññatto so vo mama ca yena saddhaṃ dadāni vo bhikkhave āmantayāmi vo bhikkhave udayavayadhammasaṅkhārā appamādena sampādetha. dukkhī esa maggo visuddhiyā. Appakāte manussesu nesanāparakamino, atthāya kittāya paccappilāmevānuttamā. Cakkhū sammadakkhāti dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti accutāya susuttaraṃ. Dhaṇṇaṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ bhavetha paṇḍito, oghā anugāmā dhammaviveke yathā dūramaṃ tatrābhirati nissayā hitvā kāme akiñcano pariyodapeyya attānaṃ cittalesehi paṇḍito, yesaṃ sambodhi aṅgesu sammā satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbarogāvinimutto sabbasaṅkappavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต่อไปจะเป็นการแผ่เมตตาเน้อ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความคับแค้นกายคับแค้นใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด Mā vigacchantu จงอย่าพลัดพราก Laddhasampattito จากสมบัติที่ตนได้แล้วเลย Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Kammassakā เป็นผู้มีกรรมเป็นของตน Kammadāyādā เป็นผู้มีกรรมเป็นทายาท Kammayoni เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด Kammabandhu เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ Kammapaṭisaraṇā เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่ง Yaṃ kammaṃ karissanti จักกระทำกรรมใดไว้ Kalyāṇaṃ vā ดีก็ตาม Pāpakaṃ vā ชั่วก็ตาม Tassa dāyādā bhavissanti จักเป็นทายาทแห่งกรรมนั้น Dukkhato ນັ້ນເຖິງຕົວ. Na hi verena verāni samanthitā. เวรทั้งหลายย่อมไม่เว้นด้วยการจองเวร Kudācanaṃ ในกาลไหนๆ Averena ca samanti. เวรทั้งหลายย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร Esa dhammo sanantano. นี้เป็นธรรมของเรา ต่อไปจะเป็นการแผ่กุศล ติดตามด้วยแผ่บุญแผ่กุศล หยาดน้ำแบบฉบับพื้นเมืองเน้อ Idaṃ me Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu, sukhitā hontu, mātāpitaro. Mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่มารดาบิดา แก่มารดาบิดา ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดา ขอให้มารดาบิดา ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ me Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu, sukhitā hontu, ñātayo. Ñātayo. ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ me Idaṃ me gurūpajjhā gurūpajjhāya ācariyānaṃ ācariyānaṃ hotu, hotu, sukhitā hontu, sukhitā hontu, guru guru pajjhā pajjhā ācariyā ācariyā. ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ Idaṃ sabbadevatānaṃ sabbadevatānaṃ hotu, hotu, sukhitā hontu, sukhitā hontu, sabbe devā sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่เทวดา แก่เทวดา ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดา ขอให้เทวดา ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ Idaṃ sabbapetānaṃ sabbapetānaṃ hotu, hotu, sukhitā hontu, sukhitā hontu, sabbe petā sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง แก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ Idaṃ sabbaverīnaṃ sabbaverīnaṃ hotu, hotu, sukhitā hontu, sukhitā hontu, sabbe verī sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่เจ้ากรรมนายเวร แก่เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ Idaṃ sabbasattānaṃ sabbasattānaṃ hotu, hotu, sukhitā hontu, sukhitā hontu, sabbe sattā sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข จงมีความสุข ถ้วนหน้ากันเทอญ ถ้วนหน้ากันเทอญ Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā. hotu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ต่อไปจะเป็นการสักการะบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato รีบสร้างความดี ก่อนนาทีสุดท้ายมาถึง อย่ามัวหลงเพลินกับกิเลสที่คอยฉุดดึง เอาธรรมะเป็นที่พึ่ง ดึงพ้นห้วงอเวจี วันคืนเจื่อนคล้อยยิ่งคอยระวัง เจ้ากรรมนายเวรประดัง อาจพลาดพลั้งจบเกมชีวิต มิได้ฝึกจิต ลมหายใจไว้เลยก่อนนี้ สุดท้ายสู่อเวจี ไม่มีโอกาสแก้ตัว ตอนยังชีพอยู่ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่น เราไม่อาจฝืนกฎแห่งกรรมที่ติดตามตัว สิ้นลมหายใจ ก็ไปตามผลกรรมดีชั่ว สติรู้ตัว ส่งให้เราพ้นทางอบาย ฝึกจิตดูใจก่อนกายถมดิน ดูลมหายใจจนชิน ต่อชีวิตให้ยืนยาวไกล จิตที่ฝึกแล้วย่อมส่งผลต่อกายและใจ สำคัญที่ลมสุดท้าย จิตผ่องใสไปดีแน่นอน ตอนยังชีพอยู่ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่น เราไม่อาจฝืนกฎแห่งกรรมที่ติดตามตัว สิ้นลมหายใจ ก็ไปตามผลกรรมดีชั่ว สติรู้ตัว ส่งให้เราพ้นทางอบาย ฝึกจิตดูใจก่อนกายถมดิน ดูลมหายใจจนชิน ต่อชีวิตให้ยืนยาวไกล จิตที่ฝึกแล้วย่อมส่งผลต่อกายและใจ สำคัญที่ลมสุดท้าย จิตผ่องใสไปดีแน่นอน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesāvaramathaluṅgaṃ varaṃ yadhātuṃ sudevanāmakaṃ naradevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññavā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. โอ้ พระธาตุภูดอยสูงลอยเสียดฟ้า สุเทพเทวาศักดิ์สิทธิ์ล้ำค่า พระเจ้าคือนางทรงโปรดเมตตา สร้างมาให้ชม บุญองค์พ่อครูบาเจ้าศรีวิชัย ก่อสร้างทำให้เราได้ชื่นชม พระอัฐิธาตุบรม เอกองค์ปฐมพระศาสดา ร่มเย็นพระสุวรรณเจดีย์ แผ่บุญบารมีทั่วทั้งโลกา กราบขอพรพ่อฤๅษีสุเทวา อินทร์พรหมยมยักษ์นาคา สักการะพระเจ้าทันใจ โอ้ พระธาตุภูดอยสุเทพช่วยดล ลูกหลานทุกคนผ่านพ้นโพยภัย อธิษฐานสิ่งใดจงได้ดังหมายสมใจปอง ร่มเย็นพระสุวรรณเจดีย์ แผ่บุญบารมีทั่วทั้งโลกา กราบขอพรพ่อฤๅษีสุเทวา อินทร์พรหมยมยักษ์นาคา สักการะพระเจ้าทันใจ โอ้ พระธาตุภูดอยสุเทพช่วยดล ลูกหลานทุกคนผ่านพ้นโพยภัย อธิษฐานสิ่งใดจงได้ดังหมายสมใจปอง ร่มพระบารมีลูกนี้เชิดไว้ในชั้นวันล้ำค่า พระธาตุเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา นาล้ำค่านครพิงค์ เดินชมเพลินบนดอย เมฆลอยทิวทัศน์น่าชม วันที่ 29 เมษายน จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมฟังธรรมโต้รุ่ง ณ บันไดนาควัดดอยสุเทพ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 29 เมษายน ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้ เพื่อน้อมถวายเป็นสังฆบูชาแด่พระครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย โดยพร้อมเพรียงกัน อย่าลืม วันที่ 29 ถึง 30 เมษายน 2568 นี้ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมฟังธรรมโต้รุ่ง ณ บันไดนาควัดดอยสุเทพ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 29 เมษายน จนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 30 เมษายน เพื่อน้อมถวายแด่องค์พระครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย เนื่องในโอกาสเปิดใช้ถนนขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ สุขและทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือ ถ้ายึดถือก็เป็นทุกข์ทนบ่ไหว ถ้าปล่อยวางก็เป็นสุขบ่ทุกข์ใจ เฮาอยากได้สุขหรือว่าทุกข์จงคิดเอา พุทธองค์ ทรงสอนไว้อย่าประมาท แต่ละชาติเฮาเกิดมาอย่าตายเปล่า สร้างความดีหื้อคนดูผลงานเฮา บ่เสียเปล่าที่ได้เกิดมาเป็นคน เสียงก็แหบ ขอกราบถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระมหาเถรานุเถระ พระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระอธิการทุกๆองค์ทุกๆรูป ขอเจริญพรนมัสการ ผอ.สถานี FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ พ่อครูวัลลภ นามวงศ์พรหม และคณะกรรมการสถานีวิทยุ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ ทุกๆคนทุกๆท่าน และพระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับฟังทางไลฟ์สดก็ดี ทางสถานี FM 96 ก็ดี วันนี้ก็ได้กลับมาพบมาปะกันมาภาพเหมือนเดิมเนาะ พบกันในค่ำคืนวันที่ วันนี้วันที่อะหยังนี่ อ๋อ จำได้แล้ว วันที่หยัง วันที่ 19 ก็หาศรัทธาญาติโยมเนาะ 19 ก็เดี๋ยวลองปิดมือถือแล้วก็พอ วันที่ 20 ก็ ตุลุงเสือเรื่องงงแล้วนี่ วันที่ 20 หรือวันที่ 20 เนาะ ศรัทธาญาติโยมวันนี้เนาะ วันที่ 20 เป็นวันพฤหัสบดี วันนี้กำลังวันนักน้อย 19 เนาะ 19 จบเนอะ ศรัทธาญาติโยมก็แม่นละกันเนาะ 19 จบ วันนี้วันพฤหัสบดีเนาะ 19 จบ วันสวดกับใครหมอ คือได้สวดกับใครอะ คืออะไรฮะ สวดกับน้องกินหลิวกะ วันนี้จะเป็นได้สวดกับหลวงตามากัน แล้วก็หลวงตาเสือได้กันเนาะ เป็นยัง เป็นยัง อดเอา ได้อยู่ อ่ะ ต่อไป อาตมาจะได้อ่าน นี่ศรัทธาญาติโยมเปิ้นจะอ่าน ก็ร่วมมุทิตา มุทิตาเจ้าคุณใหม่ เจ้าคุณพระสุธี วัชระบัณฑิตเนาะ ศรัทธาญาติโยม อาตมาจะขออ่านกำหนดการเปิ้นส่งมาหื้อเนาะ อาตมาจะอ่านให้เนอะ เขาว่าวันที่ 24 แล้ว วันนี้วันที่หยัง วันนี้วันที่ 20 แล้ว กำหนดการงานพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศ พระสุธีวัชระบัณฑิต พสดร. วันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568 ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เวลา 08.00 หรือว่า 8 โมงเจ๊าเนาะ 8 โมงเจ๊า ขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศรถ ออกจากวัดโลกมุลี เปิ้นจะตั้งที่วัดโลกมุลีพู้นนะ เวลา 9.00 น. ขบวนรถแห่อัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศ ถึงบริเวณหน้าบันไดนาค และเดินขึ้นบันไดนาค เปิ้นจะเดินขึ้นบันไดนาคเนาะ บ่ได้ขึ้นลิฟต์นะเนาะ เปิ้นจะแห่กันขึ้นมาบันไดนาค ข ขบวนจ้างฟ้อนต้อนรับบริเวณหางบันไดนาค ขบวนโยธวาทิตบรรเลงเพลงต้อนรับ พระสุธีวัชรบัณฑิต ผศ.ดร. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พระอาจารย์มหาด็อกเตอร์อาทิตย์เดิมเนาะ ศรัทธาญาติ เอาไว้เป็นพระครูอยู่ก่อน แต่ก่อนนะ พระครูนะ จะได้ไหม จะลืมเก่าแล้ว พระครูอะไรอย่างนั้น นึกบ่ออก มันลืมยิบหนึ่ง เทพพิทักษ์อะนะ มา จะนึกออก ถ้านึกออกก็บอก พระครูอย่างก็นะ ลืมนะ จำได้ ฮู้จักกะ อู้กะง่าย อันนี้ พระอาจารย์มหาด็อกเตอร์ พระสุธีวัชรบัณฑิต ผศ.ดร. จุดธูปเทียน และถวายเครื่องสักการะรูปเหมือนอดีตเจ้าอาวาส ขบวนแห่รอบบริเวณวัดพระธาตุดอยสุเทพ จุดธูปเทียนบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ เวลา 10.10 น. นายนิรัตน์ นิรัตน์ นิวัฒน์นี่ นิรัตน์กะ นิรัตน์ พงศ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสุธีวัชรบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี นายวิรัตน์ พงศ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเหมือนกัน นายนิรัตน์ พงศ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อ่านพระบรมราชโองการ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในพิธี พระสุธีวัชรบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ กล่าวขอบคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี กล่าวสัมโมทนียกถา พระสงฆ์หื้อปอน ศิษยานุศิษย์ถวายมุทิตาสักการะ พระสุธีวัชรบัณฑิต ผศ.ดร. ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณร แขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารพร้อมกันเป็นเสร็จพิธีนะ ศรัทธาญาติโยม ในวันที่ 24 เป็นวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่ 24 พรุ่งนี้จะประชาสัมพันธ์วันหนึ่ง พรุ่งนี้น้องนันก็คงประกาศอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์อันนี้ก็คือวันที่ 29 เนาะ 29 30 เดือนเมษา เดือนนี้ก็มันวันที่ 20 แล้วนี่เนาะ มันจะใกล้วันที่ เดือนเมษาจะเปิดอันก็ครูบาเจ้าศรีวิชัยแล้วเนาะ วันที่ 29 เชิญศรัทธาญาติโยมที่ชอบวัดดอยสุเทพมาฟังพระธรรมเทศนาเหมือนปีๆ ก่อนๆ เนาะ วันที่ 29 เนอะ 29 เมษายน วันครูบาเจ้าศรีวิชัยอันเอารถขึ้นมาวัดดอยสุเทพเป็นคันแรก เพื่อจะมีรถโบราณมาโชว์มาอย่างหื้อศรัทธาญาติโยมมาผ่อเนอะ ที่อันครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยนะ ที่วิหารใหม่เนี่ยนะ วันที่ เพิ่นเริ่มวันไหนมื้อไหน แต่วันที่ 29 นี่แน่นอนอยู่แล้วนะ แต่อาจจะวันที่ 28 กะ หรือว่า 29 เลยนี่นะ ศรัทธาญาติโยมอยากจะเห็นรถโบราณก็ไปเนอะ ที่ของครูบาเจ้าศรีวิชัยเนาะ เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยม ประชาสัมพันธ์ก็มีอย่างแล้วเนาะ เอาจะได้สวด เพราะวันนี้มันก็สวดนักกันแล้วเนาะ 13 จบ ก็เหลือไว้หกเนาะ ต่อไปจะได้กราบพระ กราบสติปัฏฐาน สวดมหาจักรพรรดิกับหลวงตามาเด้อ Añjalī vandā abhivād, añjalī vandā abhivād, añjalī vandā abhivād, añjalī vandā añjalī. ต่อไปเป็นกราบสติปัฏฐาน เอามือไว้หน้าขา นั่งหนอ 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 น้อมจิตมาที่มือขวา พลิกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 มือซ้าย พลิกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 ก้มหนอ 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 มือขวา ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 มือซ้าย ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 ก้มหนอ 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 ถูกหนอ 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 เงยหนอ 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 มือขวา พลิกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 มือซ้าย พลิกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 ต่อไปเก็บมือเนาะ เก็บมือขวาลงหน้าขา ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 มือซ้าย ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 นั่งหนอ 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 เอาละเนาะ ต่อไปจะได้สวดมหาจักรพรรดิกับหลวงตามาเนอะ ท่านให้อธิษฐาน ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดกำลังจักรพรรดิ เพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุ ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ขออาราธนาบารมีกำลัง สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เป็นที่สุด ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น จะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ตาม รูปลักษณ์ของปู่ดู่ หลวงปู่ทวดก็ตาม จักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุ ขออัญเชิญเทพหกชั้น พรหม 20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้น ทุกภพทุกภูมิ สวดกำลังจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อเพิ่มกำลัง Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Buddhaṃ vandāmi. Dhammaṃ vandāmi. Saṅghaṃ bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena dhammasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā pūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ ญ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, dhātuyo, taṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, taṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, taṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อธิษฐานไว้ก่อนเนาะ อธิษฐานไว้ก่อน เพราะสวดจบเตื้อ เหลือหกจบเนาะ สวดกับอาตมาไป 13 เนาะ เหลือมัน 19 ลบออก 13 ก็เหลือหกเนาะ ศรัทธาญาติโยมอธิษฐานไว้ก่อนเน้อ ศรัทธาญาติโยมอธิษฐานเรียบร้อยแล้วบ่ อธิษฐานเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะได้สวดคาถาเงินล้าน คาถาปัดอุปสรรค คาถาเงินแสน คาถาเสริมทรัพย์ คาถาเร่งลาภได้เร็วขึ้น กับหลวงตาเสริฐเนาะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampacicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bahuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bahuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bahuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bahuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา หลวงตาเสือก็เสียงก็ลูกจะแหบเนาะ เอาเปลี่ยนเนาะ ต่อไปจะได้สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ตามด้วยรัตนสูตรเนาะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่พระพุทธเจ้า เสมือนเป็นปฐมบทแห่งการบูชาคุณ ทั้งนี้ก็เพื่ออ้างถึงอำนาจแห่งพระพุทธคุณ หรือพระพุทธบารมี ได้ช่วยคุ้มครองรักษา ป้องกันเหตุเภทภัยต่างๆ และเสริมเดชอำนาจบารมีสติปัญญาให้แก่ตนเอง เป็นที่รักใคร่เมตตาจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ตลอดทั้งเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจการงานของตน จึงใคร่ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันสวดสาธยายมนต์ ตามสมควรแก่โอกาสและเวลาสืบไป Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. รัตนสูตร เป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้พระอานนท์นำสวด เพื่อโปรดชาวเมืองเวสาลีให้รอดพ้นจากโรคระบาด ความอดอยาก และภยันตรายทั้งปวงที่รุมเร้าเมืองแห่งนี้ และเพื่อยังให้ชาวเมืองทั้งหลายได้มีดวงตาเห็นธรรม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo yānīdha bhūtāni hoti, sakkā ca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadā ca, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม รัตนสูตรก็จบลงไป นะ ปิดเครื่องก่อน ปึ๊ก ดูเวลา โอ้โห ตายแล้วครับ 54 แล้วก็เหลือ 4 นาทีเนาะ วันนี้ถึงไหน โอวาทปาติโมกข์นี่ คราวนี้ต่อการทำความดีให้ถึงพร้อมเนาะ การทำความดีให้ถึงพร้อม ละความชั่ว ทำความดีถึงพร้อม เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดในหัวใจพระพุทธศาสนาทั้งสามประการ เพราะความดีทำได้ง่าย หื้อทานถือศีล หื้อทานรักษาศีล เจริญภาวนา หรือฟังธรรมแสดงธรรม สุภาพอ่อนน้อม ขวนขวายทำงานที่เป็นบุญ ยินดีในความดีผู้อื่น แบ่งปันความดีหื้อผู้อื่น ล้วนแต่เป็นการทำดีทั้งสิ้น ถ้าเฮาหมั่นทำดีเสมอ ใจเฮาก็บ่ตกไปในที่ชั่ว และใจก็ผ่องใสขึ้นมาได้ระดับหนึ่งทีเดียว การอบรมจิตให้ผ่องใส เป็นสิ่งที่ทำได้ยากที่สุด การอบรมจิตให้ผ่องใสเป็นสิ่งที่ทำได้ยากที่สุด เพราะผ่องใสในที่นี้ก็คือเกิดปัญญา และเป็นปัญญาระดับสูงสุดตวย ซึ่งเฮาก็บ่มี และคนเกือบทั้งหมดในโลกนี้ เกิดมาจนตายไปก็มักจะบ่มีปัญญาในระดับนี้ได้เลย เพราะปัญญามีสามระดับก็คือ สุตมยปัญญา คือปัญญาอันเกิดจากการเล่าเรียน ได้ยินได้ฟังมา ก็เกิดความรู้ เกิดปัญญา เป็นปัญญาระดับต้น ระดับสองก็คือจินตามยปัญญา เกิดจากการวิเคราะห์หาเหตุหาผลจนเข้าใจ ส่วนนักแล้วนักปราชญ์บัณฑิต และนักวิทยาศาสตร์จะมีปัญญาเช่นนี้ แต่ระดับสุดท้ายก็คือ ภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาอันเกิดจากอบรมปฏิบัติ จากการฝึกสติ สมาธิจนปัญญาหยั่งฮู้ ปัญญาระดับนี้จะมีได้ก็แต่ผู้มีศีลและเจริญสติสมาธิอย่างถูกต้อง อันพร้อมไปกับมรรคมีองค์แปดประการ จึงจะเกิดปัญญาระดับนี้ได้ ซึ่งจะทำหื้อใจผ่องใสได้ และตัดประหารกิเลสเป็นข้อๆ ไปได้อย่างแท้จริง เฮาจึงควรหมั่นนำความฮู้ที่ได้นี้ มาทำความดีอันสูงสุดสามประการหื้อน้อมเข้ามาในตัวเฮาหื้อได้ เฮาจะได้สิ่งดีที่สุด สูงที่สุดที่คนคนหนึ่งเกิดมาจะมีได้ และช่วงแห่งวันจะมาถึงนี่ วันวิสาขบูชากันเนาะ อันนี้วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา ขอฝากธรรมอันล้ำค่าแก่ท่านทุกๆ ท่าน ดังนี้ ขอหื้อเจริญในธรรมทุกท่าน ต่อไป ฮักแต๊ ฮักในใจนิรันดร์ รักแท้ รักในใจนิรันดร์ บ่ทันละ ศรัทธาญาติโยม ไปฟังต่อพรุ่งนี้เนาะ มีเหลือ 2 นาที ไว้แผ่เมตตาเนอะ Ahaṃ sukhito homi ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข Ahaṃ niddukkho homi ขอข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง Ahaṃ anīgho homi ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi ขอข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 Anumodā-mi. ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยม ญาติธรรมสาธุชนทั้งหลายที่รับฟังธรรมกรรมฐานในค่ำคืนวันนี้ และก่อนจากไปขอขอบคุณอนุโมทนาครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมที่ฟังทางไลฟ์สดก็ดี ทางคลื่นสถานีวิทยุ FM 96 ก็ดี ก็ขอขอบคุณอนุโมทนา จงหลับฝันดี หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข สุขกายสุขใจ Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. มีโชค มีชัย แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อยู่เย็นเป็นสุข ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง หิมาค้าขึ้นค้าขาย ทำการทำงานอันใดขอการกุ่งรุ่งเรืองจงเจริญ ไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คือมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณนำสารสมบัติ คิดมุ่งมาดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอสมความมุ่งมาดปรารถนาสิ่งนั้นด้วยเทอญ ขอเจริญพร หลับดีฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกๆ คน ทุกๆ ท่าน ทุกตน ทุกองค์เนอ สาธุ อนุโมทนาสาธุ ท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์ pasādiko ที่ได้เกาะสัญญาณจากไลฟ์สดแก่พ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมได้สวดได้ฟังกันตางสถานี FM 96 เนาะ อนุโมทนาสาธุอาจารย์มหาประเดอ มหาประเดอไว้ มหาประสิทธิ์ มึงอ่านคืออันนี้ก็มหาใหม่ก็มหาเด้อเนาะ อนุโมทนาเด้อ ท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์เด้อ อนุโมทนาทางไลฟ์สดนี่ก่อน อันนี้ใครนี่ โยมสีทอง เอามาใหม่นี่เนาะ สาธุ สาธุ ไม่อู้เยอะ เจ็บคอ ไม่พูดเยอะเนาะ ไม่พูดเยอะ พูดเยอะ มันเจ็บคอเนาะ อนุโมทนากับโยมอย่างสิริชัย โพสี สาธุ สาธุ สิบปัน จันทรา อู้ สาธุ สาธุ กราบนมัสการท่านครูบา ครูบาสี่หมื่น ครูบาสิบปัน จันทราเนาะ สิบปันกับหมื่นแล้วก็ท่านอาจารย์เนาะ อยู่ปุ้น อยู่วัดนั่นก็ อันนั้นก็ทองอะ จังหายปุ้นนะ อาตมาเคยไปแอ่ววัดแล้วไปถวาย อย่างนี่กับ นี่แต่ก่อนอะ ก่อนโควิดละเนาะ ตอนนั้นไปกับตุ๊ปีโหน่ง ตุ๊ปีโหน่งได้บวชกับเตื้อ ตุ๊ปีโหน่งกับน้องบ่าว น้องสาวเปิ้น โยมพนิตา พรหมมินทร์ อันนี้นะ ไฮ ไฮซูชิ อีกอะ แม่ก็ อนุโมทนากับวรรณภา ปัญญาพรหม สาธุ สาธุ แม่ทอน ลุงทูล แม่ทอน ลุงทูล ขันแก้ว พรหมจริงเนาะ แล้วก็ปู่ปาน ปู่ปาน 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 พิสมัย ศรีเทพธำรง ชินโชติ กลิ่นโกศม ปีนันโอเนาะ สาธุ สาธุครับ อำพร ที่อิน กราบสาธุ สาธุเจ้า อำพร ที่อิน อุทัยต้อนรับ โอ้ ปีนันอุทัยก็มาวันนี้ โอ้ สาธุ สาธุ ปีนันอุทัย วัดดอนแก้วปุ้นนะ แล้วก็แม่ยายสุขจุกรู โอ้ เนี่ย นี่วงดนตรีเน็ตเนี่ย ผมไม่ได้อ่านไปนะ เกิดตกข่าวนะ ไม่ไหนอะ วงดนตรีเน็ต ซาวด์มิวสิก ใครหาม มันจะน่าเสีย มันจะกันเนาะ อำพร ที่อิน เอาละ บ่มีใครละกันเนาะ หลับดีฝันดีเนอะ หลับก็ฝันเงินหมื่น ปืนตื่น นี่หำโล ตกข่าวลุงเสริฐ วีระพงษ์ วีระพงษ์ กรแก้ว นี่โล โห นิติยะวงศา นี่โล ตุลุงเสริฐ บุตกข่าวแล้ว วรรณภา พรหมจริง อ่านแล้วเนาะ อ่านแล้วกันมีให้แตะกันนี่นะ สีทอง หลับดีฝันดีเนอะ หลับก็ฝันเงินหมื่น ตื่นเงินหมื่น มันหายกลายเป็นเงินแสนเงินล้าน อายุ วรรณ